Pamiarsa, panyatusan krama istri pangempon Pura Kahyangan Jagat Samuan Tiga, Desa Adat Bedulu, ngamargiang tradisi maped salami pamargin piodalan. Tios ngemit dresta sane sampun katami duke riin inucap, maped taler pinaka cihna srada bakti umat majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa sajeroning ngrumekatang pasikian krama adat. Sakadi sane kapanggih rahina Anggara tanggal 12 Mei, panyatusan krama istri saking 12 banjar adat pangempon pura ngamargiang tradisi maped antuk magiliran. Maped kamargiang nyabran piodalan ring Pura Kahyangan Jagat Samuan Tiga, Desa Adat Bedulu. Tradisi maped olih krama istri puniki nyuun soroh banten gebogan antuk mamargi saking bale banjar soang-soang nuju pura, dohnyane mabina-binayan 500 kantos 2 kilometer. Pinih doh, rauh saking Banjar Marga Sengkala, Desa Bedulu, Kecamatan Blahbatuh, saha krama tengkulak ring Desa Kemenuh, Kecamatan Sukawati. Tradisi ped sampun kakawitin tigang rahina, sadurung puncak piodalan mamargi kantos pitung rahina. Tios munggah dados pakantenan sane ngedautin manah krama, taler kasenengin olih wisatawan asing sane kantun liburan. Tradisi maped gebogan ring Pura Samuan Tiga sampun raja kamargiang nyabran warsa, sajeroning ngrumaketang rasa pasikian krama pangempon pura sane rauh saking lima desa adat sane wedar ring kalih kecamatan, inggih punika Kecamatan Blahbatuh saha Kecamatan Sukawati. Hari ini adalah merupakan bagian daripada dudonan karya, peperanian dari masing-masing banjar yang ada atau sebagai pengemong daripada Pura Samuan Tiga. Salah satunya untuk hari ini adalah Banjar Tengah, Banjar Batu Lumang, dan Banjar Gua. Ini sudah dimulai sejak tanggal 5 sampai tanggal 12. Semua pengemong dari masing-masing banjar akan mengaturkan peperanian. Setiap peserta untuk peperanian ini adalah 12 banjar dari pengemong Pura Samuan Tiga. Bagus dan dilestarikan, Pak. Dijaga supaya tidak punah. Tidak ada di negara lain yang bisa seperti kita, Pak. Kalau Pak, kita yang mesti bisa melestarikan budaya ini, Pak. Tradisi maped Pura Samuan Tiga sampun mamargi duke nguni, tios matetujon ngrumaketang pasikian krama adat pangemong Pura Samuan Tiga, taler mapaiketan sareng kawentenan kapurwan Pura Samuan Tiga pinaka genah suci sajeroning ring pawentukan desa adat ring Bali duk abad ka-11. Riasa, Bali TV.